Shalom. Selamat hari Minggu madihita manginang ruasni huriata KBP Tangerang Kota. Pukotama parminggota marede mahita sabukwede nomor sia ayasada sahat wayatulu dia tulu norap hita jongjong. Marhite-hite guarni debata ama doho guarni anakna Tuhan Yesus Kristus doho guarni todi purbadia natu mapalangit doho tanoon. Amen. Luluhom maau ale debata jala perbadahun badaku dopa bangso nasodalat roha
Saya palua maau siap bawa si ulahun si pa oto-oto dohot hajek kelon. Ay hodo debata haroroan ni hagogoku. Tongos mahati rommu dohot hati gorammu akka namanuguau. Pataru au tudolok habadiyommu dohot inganammu. Haleluya. Ale Tuhan Yesus sasadahodo si pangulu padu muhut jolma dohot debata pupuji hami maguarmi jala hudok hami mauliate tuho ala nisaluhut nabi nahemmi patu pahon ma hanguluon nami sedongani mahami marhite-hite asini roham asa hupikiri hami totong natinomu dohot hama matem asa warsako kami dosa nami jala asa tubuh di hami haporsyaon nasitong jala asa marroha haholongon hami uhud mandok mauliate tuho asa olo hami mangintun ho rodi hamatean ale Tuhan Yesus di ho matama puji-pujian di tonga-tonga ni saluhut huria naung tinobusmu marhite-hite mudarmu nabadiai olak nion rodi saliling nililingna. Amin. Patik ni debata di minggu ta sadarion Imasia Yohanes 14 ayat 21. Manangisi nama niop aka patikki jala diradoti ido naholong roha di alai di haholong idamang ido naholong roha diau au pe holong do rohaku di ibana jala papatorokku maau tu ibana. Songonima patik ni debata atong rak mangido gugu mahita tu adupan ni debata la mangulahon nahobar tu patik nai. Ale Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon nahobar tu patik mi. Amin.
tapoduk marohatta tatopoti madosatta diadopan ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata nabadia jalan nabonar para siroha jala perteluk ni roha jalan nabasar doho semar pangulahi maroham midahami dibaheni sese sama sude dosa nami dan adong nahu pangasawak kami dukun ni asini roham hati goran na pinatupani anak mudo nahu pangasawak kami tujulum dibaheni pasonang jala apu limahami akan nahinokok ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesan ni dosa musape akadolok jala humuddal akarobean alai anggo parasi ni rohaku nasotupa musat sian ho jala padan ni hadameokku nasotupa humordit ninna Jahoba si asiho hasangapon ma di debatana di gijang. Amin. Turpok epistel di Parminggota Sadarion di enek dosiat Yohanes 12 mamuka mesian ayat 20 sahat tu ayat 30 tajahama marsika soring songonom ma hatani debata alai adong madeba halak junani dongan ni akka nanakoki laho martangiang diari rayai. Dungi Roma si Filipus di Papua itu si Andreas dungi Roma si Andreas rabdohot si Filipus pabohossa tu Yesus tutu si tutudo nahudokot tuhamu dang nagadda emei mulo somadabu tutano jala mate dumpe mate asa gudang perbuena. Ahuma dihutun ganup naolo manguloyaw jala ia disiaw disima dohot anak somakku pasangapon niya maido ganup na manguloyaw. Pasanga magwarmi amang dungi Roma suara siya benua gijang madok nunga hu pasangap laos pasangapokku ho do muse dungi ni na Jesus ma mangalusi na sida indada ala niau bain naro suara odeng ala ni hamudo
Anggoau dung dipatibo au siat tanaon taitok kudo saluhut nasida tuau. Ido sahatna mertua do na tumangihon hatani debata jala nau peosa. Amin. Hatidakku maha porsiau tei songonani hatidakku nidong atta saha porsiau disadok portipion rak mahita maddok au porsea di debata Jahoba ido ama pargugu naso hatulus natu mopalangi dohotan au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasa sadai imanan itu tubuhon ni si Maria nagabe-gabea siat kudu perbadia adoran sohabukua ido tu hatta na tu mau na bernit di pakuhuman silatus na mati terpacal do ibana di hau pinarsila na tua tu banwatoro dung dutang na mulak mengulu di ari patuluhon na manaik tu surgo la hundur tu siamun ni debata Jahoba amanai pargogo naso hatu dosani isima ibana unsur utang manghumi halak na mengulu dohot nama au persea ditundi perbadia jala adung sada huria nabadia huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia dohot dihasasan ni dosa dohot dihatain nama mulak mangulu so daging ni halak nang mati dohot dihanguluan naso rasulah. Amin. Tabegema ede pujian sian ama kantata glory.
Tabegema titing namarragam di huriaton. Tabegema titing namasa di huriata di bagasan samingguon. Perjolo guarni minggu sadarion ima minggu judika lapatanna luluhon au oleh Jahoba dohot topik minggu hot do holong nirohani Jahoba napaduahon titing namaragam sada mutasi pendeta hobartu surat keputusan dohok ketetapan Eporus HKBP nomor 665 garis miring pendeta garis miring SK garis miring 10 sada garis miring 2020 tolu tanggal 3 November 2020 tolu taringot mutasi pendeta Hotma P Butar-Butar STH Gabepat Dita HKBP Resort Marsada Cibitung Distrik Sapulusia Bekasi Hobartusi di hari Minggu tanggal 24 Maret 2024 pukul 10 sada wib di Patupado Ulaon Paborhaton Nasida Nani Luhoni Pareses HKBP Distrik 20 sada Banten jala di Sude Permingguon di Patupado Papungu Pelean songot tada holong marhite amplop tu Paborhaton Pendeta Hotma P Butar-Butar STH B. Dungsipul Permingguan pukul 11 di Patupado Ulaon Partamueon Maringanan di Sopo Saroha. 2. Retreat Punguan Ina Maria di hari Sabtu sahatu hari Minggu tanggal 24 Maret 2024 di Patupa Punguan Ina Maria do retreat di Villa Kinasih Caringin Sukabumi Nani uluhon ni Bibel Pro bertauli hutauruk sayang giat ma ulauni tahu hasangapo di Tuhatta. Tolu pertangyangan pasion Jumat Agung dohot Paskah di Parningotan ari hamamate ni Tuhan Yesus dohot ari haheon ni Tuhan Yesus di Patupa Huriat tado Permingguon ima A. Pertangyangan pasion Pertangyangan pasion di Patupa di hari Selasa doho Rabu tanggal 25 doho tanggal 26 doho tanggal 27 Maret 2024 masuk pukul 10 sia 30 wib Maringanan di Ganup Wik Nabi. B. Perningotan hari hamamate ni Tuhan Yesus di hari Jumat tanggal 20 sia Maret 2024 ima parningotan ari hamamate ni Tuhan Yesus di Patupado tolu hali Permingguon ima pukul 7 wib bahasa Indonesia pukul 11 wib bahasa Batak dohot pukul 14 wib dohot ulun nahohom marbahasa Batak di Permingguan pukul 7 dohot pukul 11 di Patupado marulon nabadia dohot papungu pelian khusus dohita mamaki amplop tu haporluan diakoni sosial huria. C. Perningotan ari haheon ni Tuhan Yesus di hari Minggu tanggal 31 Maret 2024 ima perningotan ari haheon ni Tuhan Yesus di Patupado 5 hari Permingguon songot Permingguon nasomal Permingguan pukul 6 wib buha-buhaiju Permingguan pukul 8 wib Permingguan pukul 10 sada wib Permingguan pukul 10 wib dohot Permingguan pukul 10 D. Perayaan Paskah Sekolah Minggu di hari Minggu tanggal 31 Maret 2024 di Patupado sehari Permingguan Sekolah Minggu masuk pukul 4:30 wib jala diuduti perayaan Paskah Sekolah Minggu. E. Perningotan ari haheon ni Tuhan Yesus na paduahon di hari Senin tanggal 1 April 2024 di Patupa Huriat tado Permingguan
parningotan ari hahean itu hatta Yesus napaduahon masuk pukul 10 sia wib marbahasa Batak. Napapaton rapot sosialisasi program Marturia HKBP Distrik 21 Banten. Di hari Sabtu tanggal 27 Maret 2024 pukul sia wib maringanan di HKBP Lipo Karawaci dipatupado rapat hobbar tu program kerja Marturia HKBP Distrik 21 Banten domutusi di paborat huriado situa Goodwill Simajuntak situa hasudungan butar-butar dohot Ipan Sitorus madohoti rapoti. Napalimahon parheheon ama HKBP Distrik 21 Banten. Hobbartu program kerja HKBP Distrik 21 Banten dipatupado parheheon ama Distrik 21 Banten na nidohotan ni sude resort doho kegiatan na ima. A. Pertandingan olahraga badminton, tenis meja, bola voli, doho catur. B. Festival kor. Marhition dipangidohot tu sude seksi ama huria HKBP Tangerang Kota asa mengkoordinir sude kegiatan jala manogihon huria pagaran HKBP Geria Dadap dohot HKBP Immanuel Metro Permata asa gabe parsidoho di kegiatan ini. Onom Sakramen Padidion Nabadia di hari Minggu tanggal 31 Maret 2024 di gereja tahun di Patupado Padidion Nabadia tu aka anak ni huriata ima di parmingguan pukul 10 sada wib pinangirma tu aka natoras ni danak nanang terdidi asa mendaftarhon anak konna huhut membuat surat hatorangan sian situa wik buku keluarga jemaat dohot fotokopi akta nikah tu anak buah baju manang anak pertama. Katekisasi di Patupa di hari Rabu tanggal 27 Maret 2024 pukul 10.05 wib maringanan di gedung sekolah minggu lantai sada. Pitu titing perbagason titing perjolo naing majalo pasu-pasu perbagason ma Pahala Rudianto Purba, anak niamang situa Pancer Purba, doho inang Rosmauli Manulam, ruas HKBP Tangerang Kota, Resort Tangerang Kota, Wik 10 Tolu, dohot Orwana, Freti Veronica Ertian, Rumapea, boru niamang Josmen Rumapea Nahinan, doho inang Emmy Helen Yunfiana Siregar, ruas GPIB Eklesia Dumai. Naung majalo pertupolon na di hari Senin tanggal 10 Maret 2024 di GPIB Eklesia Dumai. Pamasu-masuon di Patupa di hari Kamis tanggal 10 April 2024 di GPIB Eklesia Dumai. Walu ruas Nataba Mamuka sadarion Minggu tanggal 10 Maret 2024 nungagabe ruas ni HKBP Tangerang Kota keluarga A Amang Joner Siregar Inang Santa Luciana Purba Rabdoho Tolu Halak Yanak Kon Nasida Narosian ke KPI Cengkareng Nasida maringanan di Jalan Melati 12 RT 0704 nomor 30 sada wik 30 NRJ 24 sada onom pitu opat. B. Amang Jok Lapri Siregar Inang Yunika Permatasari Sagala Narosian HGBP Kedaton Resort Kedaton Distrik 32 Lampung Nasida maringanan di Modern Taman Golf FG 4 nomor sada wik 10 NRJ 24 sada onom pitu 5. Sia ruas Napida Mamuka Minggu sadarion tanggal 10 Maret 2024 nungapida huria keluarga Amang Dedi Gunawan Barimbing Inang Rida Marintan Siagian
rab dohot 2 halak yanakon sian week 20 lalu nasida pidda tu HKBP Citra Raya Resort Citra Raya Distrik 20 Sada Banten 10 dak danak nasorang di bahasa-bahasa hot tuhat tado sada dak danak bawa di keluarga ni amang Adventua si haloho inang Yanti Veronica Tinabunang na di hari Jumat tanggal 15 Maret 2024 week saplonom NRJ 10 tolu sada 027 ipasdo dak danaki rab dohot na torasna 10 sada ruhut permahanion dohot pamicangon mamukka sadarion minggu tanggal 10 Maret 2024 dang ruas ni huriah kabe Tangerang Kota B Ima Rijel Marusaha Sapetua Sitorus ala marhasohotan dan parbinotuan ni huria sian week 12 ucapan selamat full timer perhalado doho sude ruas ni huria pasahaton selamat ulang tahun hatu tubuh dohot ulang tahun parbogason tusude ruas ni huria nama ulang tahun di bagasan mingguon anggiak ma gajang umur hipas pamatang jala tugu haporsiaon di bagasat Tuhani tusude akaruas na di bagasan parsahiton anggiak ma dilehot tuhata hahipason tambahan rapot ekumene eksklusif di Patupa hari Senin tanggal 10 bulan tolu 2024 maringanan di Sopo Saroha. Songoni matiting namasa di huriata di bagasa samingguon horas madita saluna. Maredde mahita sebukwede 770 ayat sada doho tudutna uhut tapasahat pelia sada A doho sada B.
Aseniroha madihamudohot dame, sia debata mata dohot sia anakna Tuhata Yesus Kristus. Amin. Topik di jamita sibegiota ra ngatajahay siya kudulat tabi ima nahot doholong ni rohani Jehovah di hati Indonesia, ketetapan Tuhan tidak akan pernah berubah. Hatani debata diterpuk menggota sadarion minggu judika Jeremia 30 sada ayat 35 sa rodi 37 holan tuluaya do Jeremia 30 sada 35 tu 37 Sonod doha tani Jehovah na mangalehom mataniari gabi panodang harian aturan nibula do takabitang gabi panodang borngen ibana manggucang laut gabi marhasak akagalubang na Jehovah Sebaot do goarna Jehovah Sebaot do goarna ayat 36 tuksura macot aka aturani maradop ponaunin na Jehovah macadi ma doho pinopar ni Israel unang be targoar bangso di jolokku saliling-liling na 37 sonod doha tani Jehovah molotung dapot suhaton aka langit di gijang jala dapot dodo naka ujahan ni tanon di toru. Dohot maau mga bolokon sa do pinopar ni Israel. Ala ni saluhut na binain nasida ninna Jehovah. Alay ala tuluaya do. Adong do ka rema Jehobereng marminggu. Sayang dumurudang diatu sinasida hatawatai. Ucapan diata Indonesia buat kalian yang remaja atau noposo. Endang botong biata batai sudah. Beginilah firman Tuhan yang memberi matahari untuk menerangi siang. Yang menetapkan bulan dan bintang-bintang untuk menerangi malam. Yang mengharu biru laut. Sehingga gelombang-gelombangnya ribut Tuhan semesta alam namanya. 36 sesungguhnya seperti ketetapan-ketetapan ini tidak akan beralih dari hadapanku. Demikian firman Tuhan. Demikianlah keturunan Israel juga tidak akan berhenti jadi bangsa di hadapanku untuk sepanjang waktu. 37 terakhir, beginilah firman Tuhan. Sesungguhnya seperti langit di atas tidak terukur dan dasar-dasar bumi di bawah tidak terselidiki. Demikianlah juga aku tidak akan menolak segala keturunan Israel karena segala apa yang dilakukan mereka. Demikian firman Allah. Hamunaka mga kainang Hurian itu hatta Tangerang Kota nama dohoti ibadah pukul 10 sada Job Bason lau mangatusi turpuk natulu ayaton hurakon lau mangatusi jamita turpuk natulu ayaton nungaroham marminggu dakolan nahudul marede do pasangat tupelia di sodao. Na utama hamuro lao manangihon ahahatani debata si pahusor-husoron di bagasan pardalanan ni ngoluta.
Hulo na kinglaw mga tusi na tuloy ito, dubin ka mahumulay marhiti hatorangan na kanamasa, do dinamika paringoluon ni parugamon ni bangso Israel manang Juda, uju bakit si Jeremia gabe nabi mana manurirang ibangsoy. Romahata ni Jehovah tuaw songonon ninna si Jeremia. Dagan so hujadio do peho di bortian nunga hutad dehiyako. Jalatagan soruar do peho siya napuan ni natorasmo. Ate, mulai do apuan ni natoras akan na remaja siya butuhan inang nga. Sebelum dia lahir. Nunga huparbadiai hiyako. Hupabakit ho gabe panurirang tuaka bangso. Ido tersurat di Jeremia sada ayat 4:25. Roh hataon tu si Jeremia akamanga kainang tongod di panggung gomion ni Raja Josia di Juda di tahun 627 sebelum Masehi. Rama cari kokdo patorangon isedo si Josia, isedo Raja Josia. Terbarita do si Josia kawan kainang sahala raja na burju jalana satia. Iba nama napatupa pembaharuan ngolu parugamon nama rojahan tu 5 Musa napasing suri akka berhala manang kanan-kanan. Raja Josia may. Nangkudangan raja dito nga bangso Israel do Juda akan sugabiak. Dakti kosong raja akka na pinabaki ni debata. Raja margado busi mamilibigu dakti kos songon na sinaka ni debata di ulahon na sida. Alana serong dope di joroi. Gana-gana jala di pareta suli na ginungkuman na asamar soba tu debata Jehovah. Ima sada tugas nama cayar gasya Raja Josia. Terkenal doi dia kana mangguruho teologia Raja Josia, raja seorang pembaharu manang raja reformasi. Asing ni pembaharuan di ngolu parugamon hamuak ka manginamar situ doi bana paulakon kejayaan Israel. Songon na kiamasa uju ginongkoman ni Raja Daud dot Raja Salomo bangso Israel. Napaduahon di perdalanan nitiki di pabakit Raja Mesirma si Joyakim gabe raja di Juda. Hababakit ni si Joyakim ona kamang kainang gabe sekam mabarbar. Ate, na remaja kalau dibilang sekam mabarbar itu yang menjadi sebab atau penyebab. Ate. Maksudnya persobau tu kanan nang diorai, nang dilarang Raja Josia mengararati manang timbul kembali. Adong do surat ni panurirang Jeremia paingoton sikap ni bangson alai ditutung manang dibakar doyak ka mga kainang. Jala Raja Josia mabakar napabotohon pakyaw ni di Batama harajaon Babel manang Babilonia mahum Juda moloso marhamu baon bangsoy. Napatuluhon
di tahun 510 akamang saut ma terbuang bangsa Juda tu Babylon. Jodoh tabegeon. 70 tahun terbuang. Molodido terbuang. Tahilalama. Bangsa ni debata. Nahonau humay. Jala di pebakit raja ini Nebukadnezar ma. Sadahala na markuar raja Sedekia. Gabe raja boneka. Hamu aka mga kainang, boy do tahilala, sungod dia dangol na do parir na ngulo ni jolma na tarbuang. Alanido, say terus, manurirang ni marjamitay si Jeremia, margogoyhon na sida, marpos ni roha, tu debata, diperbudak. Di patoran do di beli songonon mahami di dok, disuruh mahami marede, markarejo, songonon. Buama bangso ni debata naung gabe di perbudak kamu kadongan. Alana di raju minasida do, ia si Jeremia sahalak pengkhianat doi. Ala saya dipasingok nasida, dipaingot. Alanido. Nak penungan terbuang tulua ni halak hamuna kamang ditakup nasida dope nasi Jeremia jala dihurukon kilala hamu mamolosongoni sifat ni sada bangsa ujui alana di tahun 586 dilekseho Babel ma Jerusalem. Tartabam ma si Jeremia. Jupak kita doi melo adokte kita majaha buku si Jeremia iya ka mga kainang. Alay tutu angko si Jeremia dang do tartabam. Jala mamukabid dutulupulu. Nunga disurirako Jeremia. Namar pangulahi rohani debatami da Israel. Jala ditikina atau gihonon na do bangsoi mulak tu Babel. Siap Babel. Do pamalupon bugang ni bangsoi. Do paulihon huta Jerusalem. Di pai baru mapadan na tu bangsoi. Dia mapadan na baru ya ka mga kainang. Mulo padan na di dolok sinai. Tarsurat di loh batu doi. Di paere maigabe padan na tarsurat di hati-hati nasida. Asaboy ingoton nasida, jala saboy ulahonon nasida, di bagasan ngurun nasida. Marhite turpohon, dada hola padan na ulisabing padan nai. Alay botul-botul lo. Judge mana padan nasidai, di patupa jala diulahon nasida ka mga kainang. Di habatahon adong do padohan dang jadi to isa padan ate. Waka remaja narong disomman ng naposo, tolong perhatikan bahwa di habatahon kita orang Batak adong do padohan dang jadi to isa padan. Molodok tois ceroboh kasar. Jadi dang boy manuisi makasari. Dang boy ceromo taringo tu padan. Idonan idok ni pamai bibir ni sapa tu perbagaran hata do singoto dang jadi tu isa padan. Alania kamang kainang debata nama ngalehon matanyari gabe panodang harian. Nama baik bulado bitang panodang borngin. Nama gucang laut gabe merhasak asa kalubang na ido na pasangat pada marado po bangsona. Hiado hotdo padan nai. Hotdo padan nai nakpe matsoho matanyari. Manang bulado bitang manodange. Alayang go pada ni debata hot doi.
naking diayati debatado gowarna. Ido parhuaso, isa dok portibion, dak parhuaso na parsyali. Alania ka mga kainang di ayat 20 naking nunga tabege bohari dok boido hujaha satokin ayat 20 tuksura macota ka aturan maradopon au ninna Jehova macari mado pinopar ni Israel unang betar keluar bangso di jolokku saliling-liling na. Hamok ka mga kainang nakpe say marulahu bangso Juda mangose padan na. Molo di bata dangolo mangose padan na manang jajinay. Hotdo bangsoi gabe bangsona jala ibana gabe de bata nasida jala dangbe bolok konon ni Jehova bangsona songon natar surah di ayat 27. Ido barita na mga lehonggogo do pakrimo tu bangsoi na tartabani na menderita 70 tahun ni asa mulak porsea tu de bata jala makirima ka nauli tu ibana. Parpudima unang magajakku beja mi taon. Ate parpudima hamua ka mga kainang di bagasan hatan na parpudion macai rekod Allah berbicara taring utupadan. Jadi laudor aku mengalului taring utu pertupulun nama asa di tonga-tonga ni huriatta. Anggona jolo ka mga kainang dang adok kata pertupulun daw. Manikirumur ido guarda na jolo. Jalada tugarejai. Tuwe perdi jabu ni padita idoi. Manang guru huria. Manang napigahalak goy. Pangoli. Manang pangantinin ng umma. Ba, totoo din naman si tua. Barungin na toras na. Palasongon ido yang guna jolo. Nga beda tunuain. Alangga, dito nga to na huriata, hamua kadongan di perkembangan di kotaon, molo di taringoti partupulon, gasongon, nga luar biasa Arong majolo makatay, songon, martongko raja, martongko songon, ngasongon sa pesta, sa tonga pesta adat. Nalinggam may alaya pala na rumikot, hamuna ka mga kainang, hata, natubo ito nga tonga na niyata, partupolon na rosya kata tupol doy, akaremaja na poso, moloidok tupol, lurus, langsung, berhadapan berterus terang tanpa tedeng aling-aling. Songonido molo martupol. Mempelai mengikat janji di depan pengurus jemaat bersama keluarga sebelum pemberkatan dan harus ditingtikon sehali songo dua anak kiningani marga purba anak ni huriata ate manguli tudumai dodo galekom martupului molo di HKBP alai molo di luar ni HKBP dak sude martupol daw saya dodohot counseling dan sebagainya ka mga kainang alayan go di HKBP hamuna kadongan molo martupol mar perbadan molo martupol di tonga-tonga ni huria na marpadan ya ikonay masongopadan ni debata hot ya dito pa debatado matanyari law manodang arian dito pa do bula bitang manodang na hulog borgin na songonima akka mga kainang tinabahon hatorangan alana mangiutuk kata ni debata nataguruhon hotdo pada ni nakpe macohot matanyari bitang manado bulan
Alani hamuna ka kamang inang lao mangujungi jami taon molo maralo turohani bangsoy na julo marungut-ungut sumurut siya na porsyon na. Jadi imara renungan si Teopota, si Pahusor-husorota, di perdalanan ni ngolutta. Allah porsyon ni posnero ha diyate. Dia kasih rimon jala pamotoan na totu taringotu na sonida. Alana adong dosada istilah na baru ditikin na parpudion si dua ha porsyon. Dia do nilapaton ni si dua ha porsyon. Dido karisteng nguluna hape sayolo mangulako kasi pelebegu do akanasing na maralo to pateng ide bata. Ido mulu maribada hita manak sa ayat pesika ni patihi manan na 10 patihi perijaka jongjong jala sudedo hita laho mangokuho makatidak koni mangido di bagasat tangyang asa di pargugui di bata hita laho mangulahoni ido digel de bata sadok patuburi mas ni de batado molo sayolo hita daistua kana maralo to pateng de bata lapatanna ikon polido haporsiaw ni unang meoleol jala mubauba. Adong do edeta nomor 610 ayat na madok hibul rohaku tu Tuhan Yesus sudah ngoluku di Tuhan Yesus iutonokku do Tuhan Yesus dangolwao sumurut be. Amin. Martangyang maita. Alele bata manami mauliate di sobahor rohanami. Di leokodo basor di hami. Tikinauli lau tumangihon suaram dohot hatam. Dakpola gajang turpuhi. Tuluaya do. Alay macay gudang bagas do bidang do. Na nilapaton na marguna tungodo nami. Asima roham. Dongani jal pargogui mahami saluhutna. Madalanya katiki namubauwa na hatop. Buhay mga raho kami gabi meoleol. Asim maroham. Dongani mahami. Pargogui mahami. Jala urupi mahami. Unang lupa. Songon dia si Jeremia di pabaki debata. Naing ma ingoton nami manugu-nugu keluarga nami terlebih kayanakon di bagasap perkembangan mengadu pihak katiki na lamol dohot lam susah. Mauliate ma di pasah rohanami pasu-pasu masudi aka ruas ni huriam di tonga-tonga ni huriam nami tangerangko tahun. Songoni madohot sudia kayanakon sian name met. Songoni akana marsiajar magoda. Sahatu naung akka marsikola. Sian partoru sahatu partibo. Songoni akana mangalului ulaon. Songoni akana oktamat sekolah mangaluli karejo. Rodi akka na paimahora karokap. Sudene hupasahat tami. Alay yang lupa kami mabuana kadungan nami na menderita sakit penyakit. Homali Tuhan na pamalupon na sida. Mauliate di sobahor nami to ali Tuhan. Di suarao katamido pabua hotdo holong ni roha ni debata maradopon ngolu nami. Mauliate madiho pahiras maroha nami molo mula kami anocha joromon. Mabua katami gabi bohal di ngulu paranguluan nami. Di bagasan gawar ni Tuhan Yesus, martangya kami Tuhan. Amin. Maret de mahita.
Alede bata amanami na di banua gicang. Hodo harorowan ni saluhut seleho-lehon na din kan dohot na sa ulibasa na mahuli utos. Upasahatami masyan na nilehol mi tuhami pelian nami tuho. Sa ijalo may gabewap na hutsus di jolom. Pasu-pasu may jalara mote. Asa huparasya kami pelianon. Pati bulok karaja umuli tonga-tonga ni huriam doho portibyon. Buhay ma rohanami marhite-hite tordim. Asalam mutadahami godang ni selehol-lehol mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di banua gicang. Sai pinarbadi amaguarmo. Sai Roma harajaumu. Sai saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gicang. Lehon matuhami sadaryok kanguluan siapa hari. Sesama dosa nami.